kapasalamatan at kayadunan ding makatukoy at ding kanilang pamilya. Buboy and Konkon Sikat, Chonel, Tess and Ken Nulud, Deng and Puring Lapus, Mike, Dine, Marin, Jinky Manyalak, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel Manyalak, RC Soriano, Mar, Juan, and Carol Manyalak, Gigante and the Boo family, Andu and Josie Giao, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Evelina Salonga, Joseph Alfred and Miguel Salonga, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, AJ, Anika May, Aliana Marie Kayanan, Jasmine and Bong Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Frank and Francis Lasco, Ronnie Gatus, Ning Farid, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalyn Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Peter and Aurora Turla, Ben and Gloria Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Romeo and Roa Manlutak, Basilio and Baby Manlutak, Jose Roque, Joel and Ann Hinco, Jose, Jack, Jimmy, Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Teresita, Renato, Rodrigo, Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, Leonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Librea, Joseph Pinco, Pablo and Reynaldo Giao, Constantine, Bless and Christopher Amimor, Richard Paulo Ray Ricardo Giao, Rafael and Hazel Manlutak, Rodenel and Carlita Manlutak, Ramil Jan Romel, Raymar Manlutak, Paraking makasabaling kayadunan di Janet Kiambao, Roderick Boyet and Rexen David, Daniel David, Victor and Nardo Velasco, Agnes Marcelo, Faith, Selena and Leon Marcel Sumang, Catali, Archie Alan, Chelly, Marcelino Pineda, Giao and David family, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Agnes David, George and Marlene Hinco, BM Tonton Torres, Mark Kenner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Farid, Arturo Torres Jr., Aldrin Aaron, Aliza Kayanan, Mark Leo and Griselin Gatus, Arcel and Shangela Gatus, Franceline Gilas, Wilfred and Mercedes Castro, JC Bon and Maylene Bitug, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Maribisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Johnson Paul and John Patrick Passion, Rowena Passion, Leo and Chris Chicharing, Willin Irene Castro, Christian and Jesseline Ignacio, Rinaldo and Clara Batak, James Benedict Layog, Conrado Bisda, Betty Ong, TJ Chuck Castro, Randolph Latorre, Mark Jan Abande, Roel Bautista, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry Simon Natan, Ray and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Restituto Gasa, Lawrence Alipio, Dolly Manlutak, J. and Cheat Carreon, Patrick Janina, Miguel Rivera, Kale Justin Hinco, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson,
Annalise and Eliza Sutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland, Claire Sikat, Nina Ariane Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Marie Hazel and E.J. Valentino, Joseph Emilio and Ethan Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nair Alin and Ferdi Nuki, Gita Manarang, Abner Eugene Gosum, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Paraking Malagwang Kapaldanandi, Cynthia Santiago, Kenneth Cookhill, Edgar Lacanil, John Kerwin, Dison, Rodel Magkalas, Maristes Ducut, Alfred Santos, Marilu Douglas, Felicito Dison, Colin Servando, Lucia Infante, Flora Tambolo, Ken Rosal, Lucina Tarok, Ernesto Mendoza, Jesus Franco, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Dorita Paguntanan, Romeo Lasco, Frank Espinosa, Saturnino Cortez, Paquito Kayanan, Ines Torres, Sagjus Meneses, Rosalie Bautista, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Richard and Gilbert Cuenco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malig, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungal, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mazzetti, Alfonso Nuki, Santiago Taya, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedita Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villar, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Gonlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusong, Gloria Lopez, Lucia Infante, Rita Chonco, Catalina David, Araceli Valerio, Divina and Ignacia Evangelista, Paraking Kapayapan din Kaladwadi, Nicolas Apolonia, Herminia, Hermenegilda, Pablo, Victoria, Felipe, Maribic, Antonia, Marilu, Abelardo, Segundina, Ofelia, Rodolfo, Janet, Roel, Consolacion, Priscilla, Edward, Danilo, Perla, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Javed Lorenzo, Jobid Carel, Julieta, Joan, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kate, Arvin, Renato, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Pacifico, Benedita, Alice, Jerry, Ruben Sr., Alfredo Sr., Teresita, Charmaine, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Gerardo, Nestor, Irene, Cirilo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Jomer, Feliciano, Jr. and Sr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Teodoro Sr., Brigido, Domingo, Teresita, Eric, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mayra, Pablo, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Savina, Margarita, Francisco, Jonathan, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi,
Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Ceridonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Sr. and Jr., Ernesto Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Sr., Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loretta, Pedro, Cirilo, Julio, Julia, Medalla, Hamalcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Proilan, Quintin Sr. and Jr., Valencia, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilario, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Haroline, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Redisvinda, Orit Obstain, Nathaniel, Abel Sr. and Jr., Rosita, Paulina, Feliciana, Macario, Violeta Yabot, at ding maldang kaladwa, Kim Purgatorio, lalong-lalo na ratang alanang makagana kakarela.
Ing lagyo na ning iba, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapana ning Ginoo manatili kakayungan. At keka antimorin. Kaluguran kong kapatad, nandin pong alas 5 ning ganingaldo, miglakad damo kayabe ng Santiago. Aranasan tayo, impamaglakbe, kimbieta mo, makananong maglakbe, makananong maging masaya, potang atintang kayabe, kimpamaglakad damo. Kaniti pong misa, idawon tayo, para karinggang kapatad damot, kakaluguran, kakilala, biyahero, maglakbe, kimbiena. Minta karingaliwang bansa, para manintunan para kaya katamo, ganaganang maglakbe, kimbera. Ila pong panalangin tamo, at ganakan tamo, kaniting banalamisa. Nung ka rin pagmasosyan tayo, yung malawat na ng pamaglakbe ng parokya tamo, kaniting 450 years anniversaryo tamo. Yagkasta pumiyag na nagnaning kapanisyan, magkumpisal ko. King Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mikasala kong bina, King isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan, ulinitay panigapuko, kasanta Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kay kapatad, ingi panalangin ko, King Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawa daring kasalanan tamo, idala nakatasana, King Bie, alanganga. Amen. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, ingke kang sulu ning katutuan patnubaya na kesana, king dalan ng Kristo. Isakwil da sana ring hanggang tutuki ke kaya, ing sablang salang king ebanghelyo. Itingan na doon mi, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Amen. Pamamasang iba't king libro ning dapat do ring apostol. Esteban, ing taong tutunang pigkalaman ning Diyos, king emu nanong upaya, di napatyang mala, ampon mangangaragul awaga, busal ding tao. Dapot te kilabanan dering mapilan, deti membro no ning sinagogang mi pamansagan, sinagogara ding timawa. Karing udyo, abibilog kaniting sinagoga, ating menibatan karing Sirene at Alejandria. Ila ang ponding aliwa pang udyong Tubo, Sicilia at Asia. Migmula lang mekyargo kang Esteban. Dapot ing Espiritu Santo, pigkalubanan emang tutong maragula kabyasnan ni Esteban. Inya era abot labanan, ingkeyang sasabyan. Inya sitsutan dot beranan, ding mapilan katao, barang sabyan. Dimdam miya, ing taong ini, magsalitayang kalapastanganan kan Moises, at kalapastanganan king Diyos. Kinganti kanining paralan, apagalsaro pilubluban, ding memalen, ding makatwa, at ding eskriba, laban kang Esteban. Pintalande at dekapan ni Esteban, at keladgadde, at inarap king konseho. Migdalalang taong mga nyaya keyo, sinabi ra, ing taong ini, alayang patugot magsalita, laban king kekatamong banal at templo, at laban king batas ng Moises. Dindaming sasabyana king iting Esus at Tubo Nazaret, lasakane ing templo at panalilanongan ding kaugalyan, amiras kekatamu, ibat pa kang Moises.
Ding sablang makaluklok king konseho, erepat dan matay Esteban, at ikit da king ing lupa na, lupayawaring anghel. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Mapalad lang, mapalad lang, ring mabibiyeng malinis, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, ring mabibiyeng malinis, mapalad lang. Mapalad lang, ring mabibiyeng malinis, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, ring mabibiyeng malinis, mapalad lang. Mi pulong laring mamuntukan, ban mi sabi-sabi, laban ka na ako. Makanyan man, pegaralan ko la, kaya kang tuntunan. Ang tula ko, ila rin kaya kang kautusan. Ilang kako, babiye kausukan. Mapalad lang, mapalad lang, ring mabibiyeng malinis, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, ring mabibiyeng malinis, mapalad lang. Ing sablang kako, depatan, kaya kapig tapat kungan, at kaya ka pekiramdaman. Kako, ituro mo la, rin kaya kang tuntunan. Sa upan mo kung kako lang aintindyan, din kaya kang kautusan, at ding dapat mong pagmumulalan. Kakong pibule-bulayan. Mapalad lang, mapalad lang, ring mabibiyeng malinis, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, ring mabibiyeng malinis, mapalad lang. Ing maliliko, emo sana paintulutan. King mitmom kalam, kako ituro mong kaya kang kautusan. Pinili kayong dalan ning kapamintuan. Ning kaya kang kautusan, ekula kakalingwan. Mapalad lang, mapalad lang, ring mabibiyeng malinis, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, ring mabibiyeng malinis, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, ring mabibiyeng malinis, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, ring mabibiyeng malinis, mapalad lang.
Inginu manatiliya kekayungan, at keka antimurin. pamamasa king mayap habalita, agpang kang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Kabukasan, ikit ding dakalataong menatili king kangat banin dagat-dagatan, king metong yamu ing bangkang atyukarin, balura king eya sina kay Jesus, king bangkeng second ding kayang alagad, nune ring alagad na ilamong meko. Dapat ating mapilan abang kang menibatan Tiberias, asinad sad malapit king lugal, nung nuro pengan ding tinape, kay bat nang mekapasalamat ning Ginoo. Anya ding tao ikit dong alalo ka rin i Jesus, niring alagad na, sinakela karetim bangka at mintal Capernaum, ban panintunande i Jesus. Anyang ikit dane i Jesus king kangat banin dagat-dagatan, kitnande, Maestro, kapilan ka pa din tangketi. Mekibatiya, ing katutuan sasabihan ko kaya kayo, panintunan niyo ko, uling ikit yo ring kakong mala, nune uling mengan kayo at kinapsi kayo karing tinape. Eyo pantunan ing masisirang pamangan, nune panintunan niyo ing pamangan, amanatili ang gakimbiyeng alanganga. Ibiyan na itikya kayo ning anak ning tao, uling ya ing dinina ng upaya ning Diyos iba. Anya kitnande, nano ing sukat ming daptan ban arapat mi ing parapat ning Diyos. Nga nang may kibat Jesus, itiya ing parapat na ning Diyos. Maniwala kayo, king kayang tinubod. Kapatading may pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pagat panapon po kekayungan. So, kumusta ko po? Mayap tapa. Kasi ita mo na yatang mitagan, karing dakal at tinuki, keng kamino nanding abak. Tinuking maglakad, para kang Santiago, kaya benang Santiago. Ako man po, kay bat na ning 5 oras pa maglakad tamo nandin, may bugna kong mamusal puwad, na ako milakad. Mapnang po may painawang bagya at ngeni, at syuta na naman. Para maglakad, nunay ganakan la at panalangin la, ring sablang kakilala, kakaluguran, familyang maglakbe kimbera. Denggang biyahero, renggang travelers, denggang pupunta ka ring aliwang lugar, ila po ring panalangin tamo, kaniting banal misa tamo, kaniting 450th anniversary ng parokya tamo. Ikitiyo po kayong ebanghelyo, hanggang ding tao maglakbela, panin tunande i Jesus, latinok nang hanggat ede ikit ing Ginoo. Pero herapan nala ning Ginoo nga nakarela, ngaliwa naman niya ako yung panin tunan niyo. Kinabsi kayo mo karetang tinapeng binindisyonan ko, itayng panintunan niyo. Itaman po maglakbeta mo, miyaliwata panintunan. Well, manintuntang kapayapan, manintuntang pera, manintuntang familia, manintuntang palsintan, manintuntang obra. Pupunta ta ka rin aliwang lugar, manintun bale, manintun kakapanintunan, manintun itamuan po alang toknang impamaglakbeta mo, manintunan, panintunan ing swerte tamo. Atin la pong sasabihan tungkol kim pamaglakbe ngara. Impamaglakbe naman tungkol keng lugar apupuntan mo. Pamaglakbe, tungkol ya, king pamaglakbe mismo. Ang muli sabihan, ngara, it is not the journey, it is not the destination.
It is the journey itself. Alin naman ing destinasyon mo, yang parasan mo. Tandaan niyo po ini. It is not the destination. Nune itang pamaglakbe, pamagbiyahi, papunta ka rin. Ngaliwata destinasyon nga ko pen. At in destinasyon pera, ngaliwa kapayapan, ngaliwa halalan, deng politiko alanganggang pamaglakbe, batalang iboto at tandanan. Pero aliwa yung destinasyon, ing pisasabyan ng kay itang pamaglakbe mismo. Ining sasabyanan ng karing kayang tauhan na makirandam kaya, yung panintunan, itang makakabsi, nune, ing paninton niya mismo, ing pamaglakbe mismo. Ano po muring sabihin? Halimbawa, mapalyaring manintun tampera ampon kapanintunan. Pero kim pamanintun tampera ampon kapanintunan, akalinuan tala ring familiata mo. Anya aliwaing itang pupuntiryan nyo, yung gamitan yung purpose ng pamaglakbeyo. Noon ay kim pamaglakbeyo, mekad, loon mo la ring abe mong maglakbe, loon mo la ring familia mo, loon mo yung asawa mo, loon mo ring anak mo. Mekad karela ka manakit kapanintunan ampon pibandyan. Mekad akit mo, maswerti na ka uling iningay asawa mo, maswelo na ka uli rening anak mo. So kanita pa mo, ikit mo na ing panintunan mong kapanintunan ampon pera. Ay, tindihan niya po. Halimbawa, destinasyon mo kapayapan. Bisa kang miras kang kapayapan. Bisa kang maging manawa kimbye. Bisa kang salese kimbye. Iting destination. Eko po magpakamateng panikwanan ing kapayapan. Nune, albenyo namo, impa magbiyahiyo, papunta, king kapayapan. Mekad kimpa magbiyahi mo, akilalaming metong kakaluguran, na miturong masaya at makabaldugan pa mi biyebe at midinan kang kapayapan. Mekad kimpa maglakbe mo, akayabe mo, akilala mo larang familia mo, at abe mo lamo, payapa na ka. Mekad kimpa maglakbe mo, may nakit kang metong nga tao, may nakit kang metong nga hilig, may nakit kang metong nga nung ka rin igugulan mo yung interest mo, at kabang gugugulan mo yung interest mo ka rin, may kang payapa. Mo balo miras ka ketang destinasyon mong kapayapan, kapamilatan ning pamaglakbe mo para king kapayapan. Kaya po, sakit yan kayo. Makanininan po. Sakit kayo, makanininan po. Minsan ating may asawa, may patela, at uling may patela, ene bubuldan ning babae ing lalaki. Hanggang nanong gawa na ning lalaki, dead maya mo ing babae. Pigluto na ning lalaki, meno siyang plato ing lalaki, pakisabyanan ning lalaki, ng asawa na, at ing babae, bubulad, alayang sasabyan mas kinano. Pandantawli, sinawa na ning lalaki. Minsan na yabak, migising yung babae, at inyang darandaman, kangye, king kusina, kalabog, king kusina, buklat yung cabinet, bag. Buklat yung lamesa, bag nga. Buklat yung pasibol, bag nga naman. Pagtaka yung babae, tinipaya. Albena ng milyari. Ikit na yung asawa na. Buklat na yung cabinet, bag nga na. Buklat na yung metong cabinet, bag nga na. Buklat na yung drawer, bag nga na. Buklat na yung ref, bag nga naman. Naatis ting babae, ginulisakya. Diyos ko, nanong panintunan mo? Kanan ng babae.
Ikibati lalaki, panintunan ke dugo ing boses mo. Salamat ikit kyarin. Kaya po. Itamongan nga naning Ginoo at intang panintunan. Pero etaya aminan. Ingkay po yung metong mong panintunan tamo, wapin ing Ginong Dios. Uling anyang lelangan nakatamo ng Ginoo. Maniwala ko po. Lelangan na yung puso tamo at inyang busbus ka rin. Timbusbus kayong puso tamo. At itamo ngayon kakatmuan tayong mialiwang bagay itang busbus. Koswelo, bisyo, kaluguran, familia, asawa. Kakatmuan tayo itang busbus. Pili tayong kakatmuan. Isipan tamong akit tayong kabaldugan na ibiyata ka rin. Pero akakalinuan tamo, kanyang gawa na kataning Diyos, yung busbus kaya na naking puso tamo, wapin niya. At kumatmuya mo yung busbus ay ta, nung yung Ginoo, yung panintonan tamo. Hanapin po ning salmo, panintonan niya pa yung Ginoo. At ganaganang bagay, may pagkalub kaya kayo. Amen. Panalangin tala po. Ring kapatid tamong mag-birthday, i-engineer Miling Manugid, ikong Adrian Manabat, Alexander Layog, Florentina Alfonso, para king kapasalamatan ng apong Tony Mendoza, para king kaladwan ng apong Toring Mendoza, para karing intensyon ng Kongrik, at para kaya katamuan po, karing familia tamo, ding intensyon tamo, tahimik talang ipanalangin king Ginoo. O Diyos sa ipami, sinabi ng San Agustin kaya kami, balisa kami puso, hanggat eda ka akit. Turuanan mo rin puso ming panintunan mo, ika o Ginoo, uling ika yung Diyos mi at Ginoo mi, manggaman kingalangang Amen.
Panalangin kay kapatid, baning kakatamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan ni sana ning ginuy tindaon karing gamat mo, king ikapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamang kasaplalat ni mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggap mo reting kaya kaming ayin at panalangin, kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ing ginumanatiliak kaya kayungan, At kaya ka, isipan niya at luguran ng Diyos. isipan mi at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matuli. Tunay pinkarapat dapat at matulid ding pasalamatan da kamparati o iba kapamilatan ng Kristong Ginome. Pupurianda ka kaniting lubos sa maragulat tula kaniting panahon ng pamanyubling mebye anyang i Kristo meging talapagligtas miya. Uli nita kambeda ring sablang koro ding angeles daralit ping kakaligayat ngamingan kakanta. O Diyos ay pami, tutukang banal at buriming paramdam keka, ingke kaming kapasalamatan. Daraon mila keka deting tinapi ang pong alak, at adwan ming itubod me ing Espiritu Santo, bandeti malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita adaon mi keka, ing pigkalugmo keka kami. Ketambenging bayo yamate, kabang kasulo nala, ring kayong kakaluguran, king karelan tauling hapunan, kinwaning tinape, pepasalamat keka, pirasune, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, itiing ka na kong katawan, hamidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat na ning hapunan, kinuha ning kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakundaya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kayit para ka ring sablang tao, banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Dapta niya iti, anting kapigaganakan kanako.
Gaganakan tayo ngayon ginuan niya matulatang ipasyaging misteryo ng kasalpantayanan. Iba, uling kaluguran mo kami, agatan mo keng lumapit king kang dulang, katmuan mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan ming katawan at daya ning kang anak. Ginoo alakang kakalinwan karing anak mo, aduan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, at panalangin mila, ding kaya kaming makatuwa, at ding kaya kaming miyang ubiye. Ganakan mo ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristiyano, no karin lapaman, ading sablang tao king mabilo gayato, lalong-lalo na ring masakit at ding pakakalolo. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagumning Espiritu Santo, poporian dakat parangalan, manggaman, kingalangang ngani ponting metong familia, abe-abe tamong may papanalangin king Dios, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Pami acubanwa samba niya'ng lagyo mo, datang ke kami, impamaghari mo, ipamintuan yaing loob mo. Keti sulip antibanwa, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, Viemo king aldongeni, at ipatawad mo ding salamike ka, antiing pamamatawad mi. Karing mi kasalake kami, emo kay paisawol kintukso, nune ikabus, king maro. Ibami. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ginuwing Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babiya ko kaya kayo. Mo sa babalik din kaya kaming kasalanan, nung nailawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan may pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alangang Amen. ing kapayapanan ng Ginoo, manatili sa nakapilan man kaya kayungan. At kaya ka, antimori. Malugod tayo pong ibigin ing kapayapan ng Kristo, king metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan, peace be with you po. Kapayapan.
Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan na ningyatu, mapalad tami tamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, kung matampang tanggap keka, dapat ikasming amano mo, kumayap na ako. Manalangin tamo. Para po karing sablang maglakbe, kimbye, para karing kang maninton at manintunan, para karing kang magbiyahe, para karing familia tamong pupunta karing aliwang bansa, manintunan para kaya katamo. Para karing emi paindaton king karelang lugar at kailangan maglakbe at magbiyahe. Para karelangan, Bapo Maria, mitmo kaging grasya, Ginong Diyos at Yukeka, nuwan ka karisablang babay, tuwan niya panamanin bunganing at siyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras, ting kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Panalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluwan mo kami. ating Ginoo manatiliya kaya kayungan, At keka, antimurin. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos sa ating kaya kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Bukas po at inta pa pong misa, 5:30 ninggat panapon, nung nukarin mabindisyon la renggang volunteers para king halalan. Kaibat po keng Miyerkules, agkatanda ko pong pasibayo, kaibat na ning misang alas 5:30, mika torch parade tamo po, malatimo keni Padurot Betis, mikitare ning king Guagua, keni pong tennis court, at intamong malating programa kaibat nanita. Salamat po.
Ating Ginoo manatili kaya kayongan. At keka, Antimori. Bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos at kaya kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo mi daune, umya kayo king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat kin Diyos. Maya pabengi po, dakal po salamat king kaya kong pamanagon, mimingat ko po potang muli kayo. Good evening po.